Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi kiăng mđung kơ tơlơi yăl dliê. Ruă ruê kơ phung roh ñu čŭt laih dơ̆ng ngă lŏm ta hăng tơlơi dleh dlan kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu sơkai anai lĕ gah tơpul ñu dŏ čar Mi dih, mă bruă gah tơpul ƀuôn gŭm. Laih dơ̆ng plư ayŏng adơi ƀuôn sang ta pô. Nik ñu anai lĕ hơdơr nanao. Ñu anai lĕ pô anai lĕ dŏ mă bruă kơ ană čư̆ ñu lĕ đaŏ gah kơmpŭ kơ ană čư̆ sơkai anai. Yua anŭn anai kâo ĕp trang cá nhân ñu kơ thâo sơkai anai, ñu anai lĕ phung djuai ñu ƀing ñu lĕ rơmah Yuan. Anŭn hơdơr nanao anai hiư̆m pă ñu lĕ kơ kâo, ih ƀuh tơlơi ih lăng nik ñu anai, ih čih hơdơr nanao ih thâo yơh ƀuh nik ñu. Tơlơi nik ñu čih hơdơr nanao, anŭn ñu ƀlŏr ñu đôč met wa. Kâo lĕ pơthâo pơ ih. Hơdơr nanao ñu hơdơr kơ sang, hơdơr kơ prăk ñu, hơdơr kơ ană mơ̆ ană ñu, hơdơr kơ ayŏng adơi ñu pô đôč, ñu ƀu thâo khăp kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta ôh. Yua anŭn kâo mđung mdah đĭ Jrai New Free anai brơi tơ ih ƀuh kơsem dlăng nik hơdơr nanao anai lĕ tơ ñu. Ngă cộng sản, ñu ngă roh, ngă asâo Việt Minh. Laih dơ̆ng kiăng prai kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô. Yua anŭn ñu kâo kiăng răk ƀiă tơlơi Yuan ñu čih anai met wa. Ñu pô čih anai. Ñu lĕ kơ kâo, lĕ dơ̆ng lŏm mơnuih mơkŏn dơ̆ng. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu čŭp, ghép tơm rup Mi Kem hiư̆m pă bruă anai kâo ƀu thâo ôh hăng ñu Mi Kem. Tơ kâo pô lĕ kâo thâo ñu hil kâo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ Thuan Siu, tức là Siu Wiu Ma Lư là tình báo của Đảng Cộng sản Việt Nam. Đó nhé mọi người, bây giờ. Cái từ này nói nhé mọi người này là ƀu hmâo pô hlơi tah rơmah Yuan. Ñu liên kết hăng pô anai lĕ dua ñu jing sa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng, những người nào trực tiếp lên mạng xã hội như kiểu nói xấu cách mạng là làm việc cho Cộng sản Việt Nam đó nhé mọi người ạ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu lĕ tơlơi anai mĭn kâo ƀu thâo ôh kơ từ ñu hiăp anai. Jing anai lĕ abih bang ih hmư̆ mơ̆ găl mơ̆ ñu lĕ. Pô hlơi ngă sat, ñik ñak kơ Yuan Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ pô anŭn dŏ lĕ. Jing mă bruă Cộng sản Việt Nam, djơ̆ mơ̆ hĕ. Yua anŭn anai lĕ phung gŏp anai lĕ rơmah Yuan anai lĕ ƀing ñu mbĭt hrŏm tơ ñu. Samơ̆ ñu abih bang bruă ñu ngă anŭn tŭ ngă tŭ mơi ƀu kơtăl ƀu mrăn tơ ñu ôh. Yua dah abih bang bruă ƀơi thâo pư̆ bruă hơdip, bruă ƀơi ƀu thâo pư̆. Bruă anai lĕ bruă djai. Bruă ƀơi ƀu khĭn ñik, ƀu khĭn puăi, ƀu khĭn lĕ ôh kơ Yuan. Bruă anŭn ñu yơh ƀơ̆ng prăk Yuan met wa. Brơi ih thâo klă tơ anŭn ayŏng adơi. Ih lăng yơh. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh ñu lĕ anai dơ̆ng. Ngày xưa, ñu yua chống Pháp, chống Mỹ, mà ở trong rừng trực tiếp lên mạng xã hội. Ñu yua chiêu hết đơn vị kia. Ñu yua chỉ nơi ở, chỉ hết, chết hết rồi đó nhé mọi người ạ, ƀuh yơh. Yuan čih anai. Mọi người cẩn thận là Ma Lư cũng con rể Mỹ Kem, ƀuh yơh. Ƀuh yơh, lĕ truh kâo hăng con rể Mỹ Kem, ƀuh. Hiư̆m pă con rể Mỹ Kem kâo kăn thâo. Anŭn ñu lĕ anai, để báo tất cả mọi người, ED, để kiếm tiền từ cảnh sát Thái Lan, ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu ƀu thâo nô ngă ôh, kơnơ̆ng ñu ƀu mưč čang ta pô. Anŭn hă ñu hăng Mi Kem ñu hmâo bruă gơ̆t pơh Mi Kem hiăp hăng tơ ñu. Pô sơkai anai. Laih dơ̆ng kơ wơ̆t kâo, kâo pô brơi ih ƀuh lăng rup, ih lăng anai met wa, ƀuh yơh rup anai. Kâo hăng han Mi Kem ngă, jing kâo lĕ ñu yap kâo ñu lĕ kâo lĕ police anŭn Thái Lan. Anŭn ñu lĕ ñu ngă kơ ta. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh găl mơ̆ hă. Pô ƀơi pơđĭ đĭ hiăp pô anŭn yơh ngă bruă asâo, mă bruă tai tin, tình báo của Cộng sản. Pô ƀơi ƀu hmâo ngă tình báo anŭn lĕ pô anŭn klă ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anŭn anai ta ƀuh akŏ phŭn akha tăm yơh. Tui tăm dih kâo hmâo iâu tơlơi rơmah Yuan anai. Kâo lĕ mơ̆ kơ ñu. Kâo lĕ kâo iâu yua hơget lĕ ih ƀu mă mai kâo. Anŭn ñu lĕ kâo ƀu kiăng mă mai ôh, ñu lĕ ih hil kâo, ñu ih tŏh kâo, ñu lĕ anŭn ñu lĕ. Kâo sut hĭ anŭn ih. Anai ñu mơ̆ kĕ pơkŏn dơ̆ng ñu ngă yua jeng. Ñu liên kết hăng pô anai dơ̆ng sử dụng pơčih anŭn brơi pô anai đăng. Nik anai anŭn hơdơr nanao. Trang ñu kơ thâo ƀuh hlâo ñu trang ñu lĕ ñu sĭt han ñu hă. Ƀu ană biă ñu hă, ta ƀu thâo mơ̆ ñu jing dŏ pơ Mi, ñu lĕ dŏ gah tơpul ană čư̆. Anŭn ih thâo. Anŭn ih ƀuh laih tơpul ƀơi ñu ƀu ngă tơpul anŭn yơh, jing ñu ngă bruă kơ Yuan, brơi ih thâo klă. Đưm đă ră hlâo dih ngă bruă kơ ƀuôn sang, rơnŭk anai ñu tŭ ai yơh, ƀu thâo ngă bruă ƀuôn sang, tơ̆ng ngă bruă kơ Yuan yơh, met wa. Tui mơi dŏ mơ̆ng anih čar čưh Thái Lan, hăng mơnĭ wơ̆t mơi dŏ lŏn čar Việt Nam. Mơi hmâo kơdŭn, ƀu hmâo huĭ sa mơta kơt ôh kơ tơlơi arăng ngă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu mčŭt mčhur dăng ta anŭn mơi thâo, či ƀơi anih ñu dŏ. Anŭn anai mơi ép điện thoại ñu vùng địa chỉ kơ ñu lĕ ñu jai janh. Laih dơ̆ng nick rup Facebook ñu dŏ pơ čar rơngiao dih ñu đăng. Anai lĕ ƀu djơ̆ mơnuih ñu video anai lĕ, tơlơi rup anai ƀu djơ̆ ñu sẽ chia sẻ chính thức ñu tăm đăng ñu pô čih kơ ñu pô mơ̆n. Tơlơi pơhiăp anai lĕ jing ñu liên kết hăng rơmah Yuan. Tơlơi pơhiăp anai. Samơ̆ mơi mâo hmâo rŭng, mâo huĭ ôh. Yua hơget mơi hmâo rŭng, mơi nao hăng tơlơi pă wơ̆t dah mơi glaĭ pơ Việt Nam, wơ̆t dah mơi nao pơ Mi, ƀôdah Canada, bất cứ čar pơkŏn mơi hiăp mơi mơsĕ tơ anai mơ̆n. Anŭn hrơi tơm brơi mơ̆ng anai pơ anăp kâo sơmă nick anai Facebook anai brơi số điện thoại ñu, brơi ñu arăng hiăp tơ ñu, tơdah ñu sŏng hiăp. Kâo brơi mơ̆ng đài Á Châu ƀôdah đài Hoa Kỳ. Kơ tơlơi ñu mthưr, brơi ñu hiăp lăng kơ pô anai. Laih dơ̆ng kơ mơi hmâo tơpul mă bruă, dŏ čar tač rơngiao, lu tơpul. Kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta ră anai dŏ khăp kơ ană ƀôn sang mơi brơi arăng tui duah. Pô anai, bruă hơget ñu ngă. Ñu djru mơ̆ kơ ană ƀôn sang tơnap tap. Laih dơ̆ng ñu dŏ khăp mơ̆ hă ană plơi pla dŏ tơlơi kơnap. Laih dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi krŭ kơ ñu. Ƀuh mơ̆ anăn ñu pơ quốc hội Mi, ƀôdah thâo mơ̆ hă ñu pơgang pơ ană ƀôn sang ta, arăng mă lŏn ala, čư̆ čan, djai, đưm đă ră hlâo dih. Yua anŭn mơi kơsem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Tui lĕ nick ñu anai lĕ hơdơr nanao. Hiư̆m pă anŭn nick ñu tŭm hơdơr nanao. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn Jrai New Free bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang sĭt nik kơ tơlơi anai lĕ, mơi kiăng mơdah, lu wơ̆t samơ̆ ƀu kơ anai lĕ mơi gun bruă ayŏng adơi ah. Kơ tơlơi tui duah hăng tơlơi ĕp anih dŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi čuh lŏm, kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta kơ dŏ tơlơi rŭng răng lăm mă mơ̆ng lơ 24 anai lĕ jing lơ 28 laih. Kơ anih čar čưh anai, mơi dŏ kơdŏp anai lĕ, mơi dŏ pơ anih čar Thái Lan anai, lu văn phòng kiăng bưp, tơlơi ruă ruê kơ bruă anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng đài RFI, kơ tơña mơ̆ kiăng ruă ruê kâo ka hmâo kâo čưh hĭ kâo ƀu hmâo hiăp tơ ñu ôh, kâo lĕ pap ñe, tơlơi anai kâo ka hmâo mông, ƀơi hmâo mông kah kâo mơdah, tơlơi yơh tơlơi ruă ruê kơ bruă, arăng kơpĭ kơpet mơnuih ƀôn sang. Yua anŭn ñu tơña ih brơi nguyên nhân yua hơget lĕ ƀôn ană ƀôn sang mơnuih lŏn čar mơ̆ng tơña Đêga. Đuaĭ mơ̆ng anih, tih lui sang anŏ lui pla đuaĭ čưh pơ Thái, Thái anŭn kiăng mă yua pă phŭn kha. Yua anŭn kâo mơi lĕ kơ mơdah, tơlơi čun ƀiă. Ruă ruê mrô sa hăng tơlơi đaŏ, mrô dua hăng tơlơi lŏn ala, Yuan pia tôn giáo và nhân quyền. Ở Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đăp năng laih rơnŭk rơnua ôh. Nhân quyền, quyền ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Quyền lŏn ala ñu mă mơ̆, quyền sống, quyền ở, quyền đi, ta ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, ñu wai lăng abih bang. Laih dơ̆ng tơlơi ring ja, ƀơ̆ng sun ngăn kơ ană ƀôn sang ta pô, yua anŭn mơi ƀu dưi hơdip, mơi đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai. Yua anŭn, laih dơ̆ng lu mơ̆ng anŭn lu drơi jăn pran jua kơ pô, laih kâo ƀuh kâo găn laih, kâo ƀuh tui hơdip kơnuk kơna Yuan, hmâo găn lu kơ tơlơi kơnap tui sang krư̆ mơnă. Lu ayŏng adơi miêt đa wa, đa ơi, djai sang krư̆ mơnă. Yua kơ Yuan, yua ƀu hmâo tơlơi soh ôh, jing hăng tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kiăng hăng tơlơi đăp năng tơlơi hơdip kơ tlam mông đôč. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă, ñu wai, laih dơ̆ng tăp năng ih nao pơ hma, ñu krăp tơl hăng teh, laih dơ̆ng ñu mă lŏn ala, ñu plư ih, kiăng sĭ lŏn, ñu brơi ih prai, mă prăk, tơlơi čan prăk anŭn, Yuan iâu vay tiền anŭn, wăn vay prăk ñu, prai prăk ƀu brơi ôh prăk, ñu iâu nhà nước. Đa lĕ ñu brơi vay prăk ñu iâu tín dụng đen, đa sĭ lŏn, đa đom hnưh, đa hàng tỷ, đa hàng trăm, đa hàng chục. Kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă lĕ, ră anai lŏn ala abih. Laih dơ̆ng ană ƀiă, ană čô, lu kơ tơlơi ngă hlŭn tơlơi dih, ngă hlŭn čar anai, ngă hlŭn čar dih. Yua tơ ñu sel đôč. Samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta hmâo lŏn. Samơ̆ ƀu dưi ngă ôh, lŏn kơnuk kơna. Yua anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih thâo mơ̆ ană ơi yă ta, ta pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu lĕ lŏn nhà nước, ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang mơ̆ng tơña đa ôh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơ mơi tŭm hmâo hră mơar mơi mơdah. Rĭm blan mơi dŏ anih anai, mơi hmâo pơdơi ôh, hră mơar tơlơi arăng ngă sat, kơpĭ kơpet. Laih ayŏng adơi ƀôn sang, laih mơi pơit pơ anih kơ tơpul mă bruă. Laih dơ̆ng ƀơi tơpul văn phòng quốc tế UNHCR mơi mơit mơ̆n. Laih dơ̆ng găp anih mơi mơit wơ̆t bộ luật tư pháp Hoa Kỳ. Mơi brơi rĭm blan mơ̆n kơ tơlơi anai. Lu ayŏng adơi ta mă bruă pơkŏn đa pơit văn phòng anai văn phòng adih. Anŭn lu mơnuih arăng chỉ trích hiư̆m pă lĕ gơ̆ pơit arăng ka ƀu ngă bruă, ƀu djơ̆ ƀu ngă bruă. Arăng tơ mă bruă nanao, yua arăng ngă bruă ih arăng quan tâm, arăng wai lăng, arăng tui duah tui sem kơ arăng kiăng kiă kriê wai kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn wa. Samơ̆ ta pô yơh ră anai ngă rŏh dăng ta pô. Jrai mơ̆, Đê mơ̆, Bahnar ngă dăng ta pô. Ñu ƀu thâo tương lai kơ ñu pă. Ñu ƀu thâo ană ƀiă ñu sơrơi dơi, mơ̆ng anai pơ anăp pă liăn ñu kiăng nao. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai kâo mơi bơni, ƀơi ih abih bang, ih sem lăng tơlơi video kâo mơi ră ruai anai. Tui ih sem lăng nick hơdơr nanao kơ ñu ngă asâo Yuan. Cộng sản Việt Nam sắp đặt tơ ñu, laih dơ̆ng ƀơ̆ng prăk Hồ Chí Minh tơ ñu, sơdji kơ ñu pô mơ̆ng anai pơ anăp. Mơi tui duah sem kơ mơi brơi nick, laih rup, laih video kơ ñu, laih dơ̆ng hmâo số điện thoại kơ ñu mơi brơi tổng lãnh sự, brơi kơ sem lăng pô anai hiư̆m pă. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing.